Pow! No intro, let's start. Hey guys, welcome back to Channel Boss Bobo Derry, aka Derry Black. I'm back to that brand new video, my people. On this, my people, no intro, let's start. Let's go into the video, cause man, let's go. Pow! Okay, first you use the bathroom. What am I watching? Can I please use your phone? Babe, we made this boundary already. There's no need for. Ejike, can you please pass me your friend's phone? His phone. Let's have Bro, it. Let's have it. Don't do it. Don't do it. Bro, don't do it. Bro, don't do it. Bro, okay. You never said it. Ejike. Relax now, relax. Please break, please destroy, please break. Please God, I beg. Let the photo break, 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 break. I'm sorry for all of you. All of you. Hey! The both of them are dead. Just this shit. No, nah. Have mercy upon us. What's going on here? In fact, all the people who are in love are idiots. You get girlfriend? Why now? I get girlfriend. I dey serious relationship. Baby. Like just small, just small, just small nibble. Just Women. Hey, The King of Kings for men. Just small, just small pinch. The Prince of Peace for men. I'm still single though. I'm still single. By choice, it's by choice. Okay, guys, it's by choice. I know it sounds stupid, but it's by choice. I'm single by choice. I knew, but just small, small nibbles. Right, before I bleed to death. Out of me and you, one go dey ground. In fact, all the people who are in love are idiots. Oh! Ah! Info! That's so true. That's so true. People actually do like video to beg. That's so true. Competition with the tear. Competition. That's so true. Fuck Officer, that's my boyfriend. Arrest him. Arrest you dey sleep. No, wake him up and arrest him. Officer, allow me to wake up first now. Hey, young man, wake up! Wake up! You're under arrest. Officer, he don die. Don't move. So you've killed my boyfriend. Oh! Killed your boyfriend? When? How? You came to my house without a warrant, and now you've killed my boyfriend. What's the meaning of this? I don't like this thing, madam. How did I kill him now? It's a prank. Officer, it was just a prank. It was just a prank. You're under arrest. You're both under arrest. I was so scared. Hi, oh my God. Hamza, it was just a prank. It was just a prank now. So what's happening? It was a prank now. No, no, no. Why are you locking the door? I think it was just a prank. It's fine. You guys have done your prank. Okay. Me, I want to do my prank. For fuck's sake, man. Talk less. Madam. Come and open the gate for me. I'm going out. Okay, ma. Wetin you want? Ah, come on. Wetin dey sup? Where you dey go? I wan see madam now. No go see madam. Na you dey waka come here. Make how I wan take enter, make I enter like this. I wan see madam. Guy, comot, comot for here. I wan see madam, baba. Madam. Talk less. Ask me to open the gate for me. I'm going out. Madam, na one guy dey disturb me for here o. What guy? Who, please? Cassie, let him in. I tell you now, madam wan see me. You just dey stop me. Cassie, how are you? Mama! Eh? What is the problem? Mama, you say make I come for that thing now, that thing. Did I tell you today? Na today o. Cassie, the only money I have with me here is for my gate man. I'm supposed to pay his salary today. Gate man still dey now. Me, I no dey. This is hey! If you see am, me, I dey comot now, na mama. Talk less. Madam. When I come back, I will sort you out, please. Hey! Madam. Cassie, please manage this, okay? Mama. Okay, I'm going out. Oh, wahala, ma, I dey with you, ma. I'm gonna beat him and collect that money. 'Cause that money is mine. Exactly. Why you dey lock gate now? Oga. Which one be why I dey lock gate? No be dey my salary. Which salary? They even dey tell you say make I manage my salary. Ah, God. She don tell you say she go give you now when she come back. Omo, choose, make I comot for you. Aje, I no gree. Aje, I no gree. Let's say something dey worry you. Let's say you dey mad. Let's say something dey worry you. Let's say you dey mad. Aje go kill me today. Aje, I don gree. Women. You like wetin be this? Excuse, wetin do you? Why you dey scratch like this? You be DJ? Ah, people wey don tey o. Like, you don tey wey you scratch your scratch card? Don tey one. You get shoe for, na me dey call shoe for knacking and pregnancy. And I get different type of girls for you. Oh, you don't mean it. Yes now, I get Cardi B, I get Rihanna, I get Nicki Minaj. This one wey just comot now now, her name na Bobrisky. Ah, Bobo, check your phone. I don send you 100K. Give me anyone. 100K? Excuse me, you see money? Shubobo, na Mozart bet now. Mozart bet wey be say they are no more money for you people. Of casino game. Yes now. With only 30 naira, sef, 1.5 million naira on the aviator game. Shubobo, my babe, now this thing dey scratch me. No promo. Rihanna. 50 euros each. Ogechi, na you be the Rihanna for here. Your sister. This girl na my blood sister o. We dey have the same surname. You calm down now. If you still chop am now. How now? Sister. Take. Who are you? I don change her blood group and her surname for her birth certificate. Ah, a very bad boy. Nah, nah, nah. I'm spending time with your wife. Now you think about me. It's me and you. I'm waiting for my wife to die. When she dies, it's me and you forever. Yes. Papa Chike. Oh! Papa Chike. Oh, Akonuche. Longest time. Wetin dey worry this one? Who be this one? Well done. Na you be this? Yes, na me. You are going to fetch water? No. Yes, we came to buy three. You understand? It's blocking the road. The best lie you can ever give. My sister, you dey vex? Can't tell me the. What are you doing here? You dey smoke igbo? But wetin happen now? Wetin happen? Dey go. Go fetch your water, abeg. Oh yeah, na Papa Chike. She's the one that is buying. No, now don't. Finish your business. Now, you know, we are doing landscaping now. Eh? Because see, eh? Oh yeah, now. How? Wetin dey worry you? Yeah, Mama Chike, you know what? Bring the raw food like that. Let me eat it. Bring it like that, let me eat it. What is it? Nah, my husband, you sef calm down. The food will soon be done. Since morning I called, I was in the meeting. I said, prepare. Hey, Mama Chike. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Mama Chike. Ah, Aku. Eh? This one wey you come this side today. Na e dey. I say make I come see Papa Chike o. She's passing. She's going somewhere, shebi? No, I no dey pass o, Papa Chike. I come now based on, you know, that thing wey we, that business wey we get the other day. Me and you? No, we do not have any business. Kenke, we... Okay, don't forget for under the tree. Oh, yes, yes, under that tree. Yes, with that my colleagues. I remember. She's right, she's right. It's small money. It's small money. 5,000. No, no be 5,000. No. 20 thousand you go give me. Don't forget the kind work wey we do that day. It's okay. It's okay. Okay. I remember. I don't understand. Wetin you dey? I don't understand how you take dey borrow money from Akue. No, we were clearing that land. Okay. This girl, she just took it upon herself. She was cutting trees. You understand? Even boys that were there, as I said, like, she cut almost seven trees with her ordinary hand. It is shock me. Understand? So I said, let's up her money. Yes. It's the house rent, but let me give her. You know how I was talking the land. How? Wait, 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 wait. Ah, Papa Chike, I don't understand though. Which kind transaction be this one? Where I see Papa Chike the other day, no good oh. No good oh. Wetin you do, abeg? It's the grass that we clear. Make una know. This Papa Chike, Papa Chike, hold this your husband. Hey, so you can go. Because this your husband there, I see am oh. I see am oh. Jesus. Hey! Papa Chike. Hey! Evil, evil, evil. You wanna enter this house today? But you see that quality, I will kill her. No, but I said this house today. Me and you, eh? Hey! My people, see this advice wey I give my fellow woman. E bad? Go and ask your grandfather. It's very bad. Oh my God. Yes, Kelebeti. My spec be that. Ah! You say wetin? No try am o. This one no be your level. Leave am o. If no be my level, why him dey wait bus for here? You know whether Benz no good? Oh! Who give am Benz? All the girls wey get big nyash na Benz dem dey drive o. For where? Boss. Cannot wait, bro. Wait! Conductor, how much for this whole seat? Na 1K. What's going on here? Take. I don pay for this whole seat. Oga, I say 1K, na you dey give me 1.5. You no sabi calculate. Keep the change. Hey! Ọmọ ìyá mi, ọmọ ológo. What kind wickedness be this one? When me go come sit down? For my lap now. I just want to be comfortable now. I wan pay for the whole seat now. No be all of us dey wait for bus under this hot sun. No, that one no concern me. I just want to be comfortable. You understand? You be wicked person. But I no wicked though. When person fit lap you now, eh? Lap who? Bros, you go lap am? Ah, you go lap am o. You go lap am o. Big seven. Big seven. Blood up, I mean water. Na why we dey call am goat. Na why we dey always turn up. You know, e go turn up. E go turn up. You know, you know. Say no side, no side. Yeah, fuck it up. My G! Ah, my guy. How far now? I dey, I dey. Longest time. But na from my end, I dey perceive your food o. Yeah, yeah. Na just one small Indomie wey I say make I prepare. Indomie. You go chop? Why not? Oh, okay, okay. I wanna make I take am. I dey come, my guy. That is just boy for you, man. Don't say this time. That is just boy for you. That is just boy, man. Is it what? Food wey sweet pass woman. You dey right? Omo, boss, God go bless you. It's fine, it's fine. Make I reach house, abeg. No. I wan sleep. Ah, Shema, your door no dey open o. Na why your leg suppose open? No be I give noodles now. You no know how much be noodles? You no know say country hard? Ah, because of noodles? Eh, open door for me now. I no tell you thank you. My friend, will you go upstairs, go lie down for bed, wait for me? Ah! Ah, who off light? You dey touch me? Make it easy like that. Eh, baby? No. Jesus! Guys, I have a bad news. I'll tell you guys at the end of the video. God have mercy upon us. Don't forget, watch video to the end to hear the news. It was like a It was like a brother to me. Oh my goodness. So this is love. Oh! Violation, fam. Your body make me consider. Make a run away. No one dey come body now. John. Ah, what are you doing here? Baby. Because last time I checked, we broke up 3 years ago. Anyways, today I decided to give flowers to all my exes. So, you know, I don't just want you to be exempted. Here is yours. Exactly. How can I stop? I'm chasing moolah. Yes, I want this good life. Put the money. Hello, Oga. Abeg, my salary for 2 months, you fit keep am. I don already use am settle my disgrace. Okay, sir. Yes, sir. Women. Babe, no now. Look, today is Junior's PTA meeting. Another one, another one. School, I've never met any one of them. Another one. It's not fair now. Babe, you should know I'm busy now. I'm always on the run. I'm a businessman, eh? I'm busy. Hey! You said you were going to tell me more about Mozambique so I can make more money on my own. Throw am another one. Another one again. Another one. Eze money. And especially the Aviator, you can deposit up to 30 naira. Just 30 naira and win up to 1.5 million. It's that easy. Hey! Just click the link on my bio. Guys. Honestly, I'm tired. Every time my husband is always traveling from one work trip to another, every single time. He doesn't stay at home with me, oh. At this point, I don't even think he loves me. He doesn't give me attention. He's always busy, busy, busy. But he's feeding you with money now. I'm bored. Just come and spend time with me now. Money dey matter. Work, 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 work. That's all he cares about. It's not nice now. Ha, what about your husband? Does he give you attention? I love you. I love you more. Love her for you, eh? That's how he does, oh, you know. He takes care of me. He wan use love kill me. Attention everywhere. You know, whenever I go to the market, he dey help me carry my bag. I no dey stress myself, all those kind thing. So, na so I see myself. The kind condition wey I see myself, na so I see am. But who feeds the family? Do you know what poverty did to me? Poverty sack me. That's how you, you know? You know some. If you, You think it's a joke? I go melt. Babe, again? Just 7 months, I'll be back. Babe, 7 months is a whole lot of time. Tell him man, shut up. Take her, take her key, shut up. Follow me talk, thank you. I prefer to dey cry inside Lamborghini than to dey laugh inside keke o. Thank you, thank you, I swear. I call this meeting because it's very important. You guys have been doing a lot. You have been misbehaving. Help me call that new tenant. Okay. New tenant, landlord dey call you o. Come here, my friend. Jesus! My lawyer no tell me say na girl be the new tenant o. Less than one plot of land. What is your opinion about the gate? Okay. You know I do go out to parties at night, so I'll suggest we lock the gate by 12. E be like say you dey my mind sef. Nwankwo. Okay. Starting from today, this gate should be open 24/7. Landlord, which kind talk be that one? Oga, shut up, shut up. Shut up. Why you shout for me? I need privacy for this compound. So na you get compound. Shut up. No talk that kind thing. Hey! Not even that one sef. I have 15 children in this house. I think say I don't need family man for this compound. I want security. Which one be security? You got 15. Let me tell you something. You born 15 children. Hey, landlord. Please, something spoiled in my bathroom. I think my tap. I notice am these days, tap no dey just well well. Let's go, make we go check. I go start with nyansh, end with nyansh. Oh! No. I'm planning to install solar for you. Oh! 500 AMG. Hey! 100 million is an insult. Other some Jesus. 100 million, now you use am dey wash clothes. Oh! Onto the presidential seat of Nigeria. Oh, I dey play. You know, you are the best thing that has ever happened to me. Like, seriously, babe, see, there are so many girls out there, but my heart just. Oh, my love, thank you so much. I love you too. This is awkward, man. I can never date a girl that's taller than me. Nah, I can't date a girl that's taller than me. My anxiety will not allow me to do that. Naija little baby is not here to play. I tell you say this 2024, I no dey gree for anybody, even you sef, because na small thing na im dey make me dey vex. So is that why you want to hit my relationship? Uh-huh, na. Yes, I want to hit you and your relationship. Since you don't want to go outside and look for money, me, I don buy motor. You are working, see am, you dey suffer this fine girl. Can you see? Keep quiet. This no the time for ye. This one we are talking about somebody with motor. Like this. You talking to me? Yes, yes, yes. Baby, don't leave this girl guy, jare. You know these small boys in the street when they just have money, they will be intimidating people. Abeg, baby, leave them. Let's go. My friend, get out. You take get out, I will hit you a 30 slap. Get out. Baby, let's go. Go buy motor, see a motor. Hey, Palasa 124. Palasa 124. 124544. Palasa 111. Palasa 124. Hey, Egwo machine. In my hometown, we call it Egwo. Egwo machine. Kpako. Motor, you don do. Jesus. You don do motor, motor. Motor, wait, abeg. Motor, wait, abeg. Oh! Danjuma. Oga. What is it again? Oga, I don tire. Eh? Abeg, help me push am go mechanic side for front. Yes. Abeg. No dey ready. For the past 2 weeks, I've been asking you for 100 cedis to do my hair. Look at my hair. You be tossing me left and right. But I will give you the money. Relax. When? Tonight, I'll carry give you. Eh? Tonight, I'll carry give you. Hmm? I'll carry give you. Ghanaian Pidgin English is different. Where's my Bigo lemon lime? Hey, some Bigo. What in the cucumber universe is happening? What in the cucumber forest is working? My money, if you bring my money tonight. Jesus! Mommy, oh, my body dey shake. Mommy, oh, my body dey shake. My body. Paddy, what did you do? Charlie, no be this girl. Every day she dey worry me plus money. 100 cedis, 50 cedis, 100 cedis, 50 cedis. Every she got small, small money she dey ask. But then you cry too much. Every time they tell you say find rich woman wey go fit give you money, then support you better. Then leave this poor girl wey every time 10 cedi, 20, 30. You be some money go fit give you. Go fit give you. You cry too much. Charlie. Matthew 7:7. Seek and you shall find. Yes, exactly. Hello, madam. Hello. Wow, oh, leggings. That sounds funny, but I don't understand. Oh, okay. Anyway, I'm David, yourself. Oh, I'm Vivian. Nice to meet you. She's very polite. That's nice. I can see at the moment you are on the run, on a mission. So, do you mind if we exchange contacts? No worry about it. Okay. She's polite. Excuse me. Hello? Hello, this is shipping company. The shipping company. Oh, my goods are in. And please, how much? $15,000. $15,000. Please, I have exceeded my daily limit, so can I ask a friend and get back to you? Don't worry, Run, oh. Oh, okay. Run. Thank you. Run, oh. For vanishing. Just dey play, dey play, dey play. Keep playing. Just dey play. So, if anybody has anything to say, say now or forever hold your peace. Put your hand down. You know how dem bribe before they carry it here. Kiss your bride, people go out. Fuck sake, man. Currency of gift cards. Now, Opal Exchange now. The sharp, confirm. Baby, how are you? I'm fine, mommy. Pito, meet my son. Ah. Good afternoon, sir. How far? I do. Sharp. Even my palm no dey here now. See, abeg, no vex. Make I call my son. First time I come your house, my cloth dey miss. My chain wey I buy with $7 dey miss. Hello? Hello, Momsy. How far now? You wear Pluto things? Na me dey with the dreams. Hey. Pluto! Sharp! Pluto! Sharp, sharp, sharp! My son wear them. You see why I no dey date widow, I no dey come widow house. First time I come your house now, your son don impersonate me. Dey wear my things. May not give me eczema. Pluto. Who is that? Ah, Mazi! Mazi! Questioner! Oh, you're looking fresh, brother. Were you expecting me to look bad before? Eh? Who be this? I'm his wife. Yes, eh. Na my wife. Okay, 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 when you don marry? You know say who first go police station, no be him dey win case. You first me come, I first you make am. Eh, you na, you see dey squat o. You dey squat for Nigeria, still come UK dey squat. I tell you that year, Ordinary 100K. You were my friend. You told me you can't give me ordinary 100,000. Mazi, no all those things. Wetin sup now? I'll give you the 100K now like this. Oh, no, no, no. I'll give you. Keep your money, keep your money. We all right, all right? Need it. Yeah, we don't need it. All right, I say I come hail you with my wife. Bye. How far? The money you supposed give me? Why you dey speak pidgin for here now? I think say you be oyibo. Okay, sorry, the 100 pounds that you're supposed to give me. Yes. I was acting as your wife to shame your friends. So how do I pay you? I don't need the cash. Okay. You just do three shifts for me. Three shifts. At my workplace. So what's the work? It's care job. Care, okay, to clean old people nyash. Yeah, you do everything. You take care of them. All right, no problem, no problem. I'll come. Eh? Anything to shame enemy. I mean, eh? Mazi Waya Waya, the UK boy. In it. Fuck's sake, man. Una dey disrespect me for this place, abi? You dey disrespect me, abi? You wan climb up? I dey talk to you, you lock the back gate, you dey lock your door, abi? You dey disrespect me. You go push me come down? Come cut my light. If my hand touch you, eh? You dey climb my fence, come cut my light. You dey call the place village, but una dey use fridge. The place wey you dey call village so, una dey use fridge, una dey use AC. But to settle NEPA, you dey talk about community. God have mercy upon us. Give me the phone. You dey video me, abi? This people go beat NEPA. Calm down. You dey hold me. Calm down. You dey push me. You dey push me. Mr. John, make call am now. Una wan gather me. Una wan gather me. Touch me as a NEPA man. Make you know the power of NEPA. You know who I am? Touch me. Make you know wetin we do Alaja. 8 years Alaja no use light. Full community. No worry you. Wetin sup now? They go carry you, go throw you for inside river. You know what I'm saying? I swear to God, 10 years, this community no go use light. 10 years. Take it. SK, SK, run. Mia. Babe, I'm pregnant and I would like to keep this baby. Wetin you talk? I said I'm pregnant. I would like to keep the baby. Belle wey you dey comot since, e reach my turn, you wan keep am? If you try am. Well done, Nwabali. Keeper Van der Sar. Please calm down now. You never can tell. Maybe this baby can be a doctor, a president, or even a... Abeg, get out! Madam, madam. No be the same thing wey dey tell this boy mama when dem wan born am. Hey! Jesus! Who dey go now? Many things dey happen. Many things dey happen. Na Jesus dey save me. Many things dey happen. Poverty, nice one. Oh, violation. Oga, na the land be this. It's root of all evil. Yes, from that pole wey we start from now, this year, na it be your land. Hey, my brother, this land dey for site. Now. I am paying immediately. Yes. How much you talk say e be sef? 7 million, 7 million. 7 million? Yes. We agreed on 2 million. As you dey carry me come, no be 2 million. Oga, this land dey for site now. Why you dey talk like that? Oya, no issue. The papers before I pay. Papers? Papers of the land. You no need papers for this land. This land na my papa get am. So immediately my papa don poof, na me come get the land. See, nobody go disturb you. So far you just pay to me. Eh? Nobody dey disturb you. Yes, to you. Yes. Okay. Okay, you inherit am from your papa. You be first son. Yes. Oya na, no issue. And I no even get brother. Eh? Na here e sweet o. I swear. Put am. I can't buy any properties without no papers. 6 million. Lawyer must be there to sign. 7 million. Sent. I don see the alert. Okay. Make I use the money go buy land from Fields Real Estate. Oh! Wetin you talk? I say make I use the money buy land from Fields Real Estate. Fields Real Estate? You no know them? No. When it comes to buying of land, you see better better land wey get C of O. When it comes to buying property, when it comes to buying apartment, anything that deals with landed property, Fields na the best. Okay. And one thing about this company be say they are government registered. You no go get issue, you no go get any kind problem. Their land dey, and their land dey big o. I swear. E big pass this one wey I sell for you. This man! As I buy from you, nothing dey happen. Nothing dey happen, my brother. Who goes those men for that land? Who be that? Na landlord o. Landlord for which land? This land wey I sell for you now. Which kind talk be that? Who I come be? You sef na landlord. Photo. How you go sell land give two landlord? You follow for the landlord. For you to dey drag land with senior man. Agba. So wetin you dey talk? I say who cause una? Run! Na landowner this block for this land, eh? Guy. Now, my brother, no gree for that man o. Na 7 million you pay me. See, e get one new cult people wey just open for that area. I go carry you go there. Make dem kpai you. Calm down. They are gone. You have escaped. Calm down. Oh yeah, no, I don't support him. That's give it courtesy. I don't support it at all. All these men, una go dey message me, I no go answer. Una no know say I dey try save una from a lot. True. Maybe the day when I go knack one of una, maybe na then una body go come calm down because I no understand. No dey message me. From now henceforth, anybody wey message me, I go just knack you because what is it now? What is it? No message me o. I go knack you. Hey, my phone, no! Oh, my opportunity, oh, my opportunity, my opportunity. I think you can do it now. Oh, if I go inside, you just help me look. If anybody is coming, call me on the phone and say, "Mayday, Mayday, somebody is coming." Do you understand? Yeah. Yes, sir. You fit trust me. Come. Are you sure you can do this thing, or I should go and find? No, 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 no. No worry yourself, eh? When did they come? I will do it. Anyhow, anyhow, I'm going now, eh? Okay. I'm going now. Okay. You dey use your function to play. You dey use your generation to play. Ah. Hi, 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 hello. Oga, shut up, they don catch you. Ah. Me, since. Hey, go. Mayday. Bad person dey come. Good afternoon o. In case you wan use me, I just wan tell you say they don use me before. My, but, ah, oga, oga, I go shout o! I go shout o! Oga wey no dey hear. Excuse me. Ah, bros. Sit down, man. How far? Please, I'm looking for number 30 Michael Street. Number 30 Michael Street. Yes. Okay. If you go straight, take your right. You will see one building, red zinc and blue in color. Yeah, that's the place. See that motor wey you dey see there? Okay. Just by the right. Uh-huh. Another place. Okay, I should just go straight, take my right. Straight now. See that motor wey you dey see there? Just take right. Okay, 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 okay. That red building. Yes. Okay. Ah, bros, guy, just use our body. Hey, senior man. All right, man. Thank you. Make way, make way, clear road. This your mouth no go put you for wahala. Omo, work dey o. Ezonu, you too much. Yeah. I see say that man give you money. Na wetin I dey use chop be this. Wetin you do for am wey he give you money? I just show am address o. Na my work o. Okay, if you show people address, they will give you money. Check it now. Only. Only. Na my work. How person go come take dey know address? Ha! You go dey monitor all this building, just dey write their numbers for your phone or carry am for your head. Okay, like I go survey. Yes, that kind of thing. Use Google Maps. Senior man, my senior colleague. Be like say I wan start this work. I wan start am. Na here be your office. Na my office o. I no get problem o. Na there you see all this money? No. You know how many people wey don pass? I dey come. No wahala. You think it's a joke? Dey come. You think it's a joke? Oga, dey find road. Okay. This your mouth no go put you for wahala. Number 27, Akewale. Brother o, you no dey tire. Yes. This your mouth no go put you for yawa. Okay o. Number 29. What is that cap, man? Like, what's that helmet? Number 28. Okay. My brother, you sabi this number 39 Adewale Street? Adewale Street. If you see am now, no be Adewale Street dey here. Okay, okay. No. o. Wait, hello. Oga, no worry, no worry. I know wetin I dey do. My colleague. I talk, I say you, this guy, you no be good person. Now you don come now, you don dey drag customer with me. Cambodia. Oga, I know the place. I'm fine now. Oga, just dey go front. I know where you dey go. You, eh? Make I see you here again. Dey go, no talk. Just, I know where you dey go. Just dey go front. Where we dey go? Dey go. Just dey go straight. Hey. Oga, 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 oga. Hello, Baba. Oh! Great Otumokpo. Otumokpo, wetin? Jesus. Baba, eh? Baba. Okay, your father. Baba, eh? That thing wey I dey find for Sokoto, e dey for my Sokoto. I have exactly what you said I should bring. The scapegoat is here. Yes. Jesus! Baba, eh? Jesus! As you take predict say you go take enter my car, na so you take jump in. Okay, Baba, I dey come. Senior man, good afternoon o. In case you wan use me, I just wan tell you say they don use me before. But, ah, Oga, Oga, I go shout o! I go shout o! This car is soundproof. Hey! Soundproof! If I dey shout, people go see me for your glass o! Look at this. It's tinted. Tinted! Hey! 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 Oga, make I tell you the truth. I don't know where you Make I tell you the truth. Na today na I start this work. I swear to God, I never collect money. Shishi! Oga! Oga! I go jump down o! Oh! You think it's a joke? Mess up. Gandhi, this is 2016. Just 1 year since Buhari became president. The country don dabaru. Nigeria cannot survive one more year of suffering. I know say I no go fit survive am. Hey! Spirit is now ready to grant your wishes. What do you want? 300 billion. Tell us na 50 billion you want. 300. Child of God, 300. What does it profit a man to gain the whole world and lose his soul? Angel, shut up your mouth. Shut up. Shut up. 121 to buy his girl. Na the quotation. Actually, 600 million. What if we can go back in time and stop Buhari from being born? Bruh. You and who? You dey craze? You and who? For where? For If you can go back in time and stop him from being born, then he will not be president. I no dey go. For what war? You understand? I no dey go. Your wish has been granted. The great Gandhi. However, the journey to the past is gravely uncertain with millions of timelines. One mistake can alter the fate of the future. And True. once you are there, not even I can protect you from the Soul Keeper. Akara. So what now? We supposed to be three o. Where's the third person? Fuck up the club, we no send young man who buy the bar now. From Jakande to Ajah, no be 100 naira. Why you gonna give me 300 naira? Give me your hands. Nonsense. This time has been programmed for 1942, the year Buhari was conceived. Change! Na your change be that, na change. No dey tell me say I know. On arrival, you have 10 seconds window before you become visible. Good luck. This is interesting. Hey, say this problem for this country no be only government. No, no. Wait, wait, wait. Combine us, combine us. Na the wrong timeline we dey. There is anybody here? Every time you go dey overdo that, na you carry us come. That has something. You know say she's pregnant. Of an impediment why this wedding should not hold. Who are you? Na me dey in charge. Let the person speak or forever remain silent. Na me dey in charge. Na me. Oh! Collect. Congratulations, he's dead. She don already born. What kind of a gender is this? You don see this thing. This I tell you say na me dey. This girl is an idiot. You brought it down from the hall. That was the masa I ate in the morning. Jesus! Jesus! Take am back, take am back. Ajo. Wait, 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 wait. These are the demons holding your pikin. Ladu, Ladu. Wetin be this? Ladu, sir. It is a privilege. All of us here are gathered. Our mission is to fight against the government. So na even bush dey take get belle. We're looking for someone that will be a specimen to help us test run some of the ammunitions like bombs and grenades. My brothers, ndewo nu. I was coming from Ajah. You know Ajah? Okay, do you know Ajah? Okay. Do you know? Okay, you know Ajah? Okay, you don't know. Don't put the condom for your pocket. I put the condom now. Wait, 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 wait. Wait there. So start. Press it, go back, go back. Press am, press am. Hey! Eh? Leave am. Leave am. Leave am. Jakande to Ajah na 100 naira na. Be like say una no know wetin dey happen for Nigeria. Yesterday we come from Jakande to Ajah, 100 naira. Una just come Lagos, sha. Oga, no be Buhari regime be that one. Tinubu regime like this na one five. If you no fear that, Oga, move this. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. See, I say you don spoil something. One mistake can alter the fate of the future. Don't bring Tinubu come. What have I done? Oh, okay, na you cause am, abi? Hi. Hello. I like Oh, my days. I like you too. Can we date? Sure, we can. I'm single. Amazing stuff. Who's that girl that keeps on calling you? Nobody. Nobody? Nobody. Why do you like every girl's post on IG? They're just my friends now. Just your friends. You just started. Anyway, I need like 5 million to buy hair and to go to Dubai. Madam. Okay, I don't have up to 5 million naira here, but I can transfer 1 million naira. Oh God, you're so broke. Look, how? Why do you nag so much now? That's what you meant to say when you're about to cheat on a lady. Cheat on a lady? Cheat, cheat, cheat how? You know what? I'm done. Fine, I'm done too. Just like that. That's the most shortest relationship I've ever seen in my life. No. Sports betting just got better. So you sharply go use the link wey dey my bio. Register on Paripesa and you can get as high as 200,000 naira bonus when you use my promo code BKB. Things cost, country hard. You know say I never chop since yesterday. You mean am? I be like person wey dey joke. I no know now. You say you dey owe me 500. You dey owe me 500. Bro, obo, you see rice this afternoon? Omo, dem dey share food for children for that side. So I just go collect for my niece. That corner? Yeah. You serious? For small children. This is me every Saturday in Nigeria. Exactly. Exactly. If you know, you know, fam. If you know, you know. Say no sign, no sign. Who are you? Will you leave this place? This make no sense, man. This make no sense. That make no sense. But it's funny though. You come drop gift, you dey toast woman. No be juju be that. You come drop gift, dey toast woman. Ah! Oh, Fani Pepe na soldier, mumu man, oh, mumu man. The suspect, identified as Amos Edos Osamudiame, belongs to a former gang of suspected kidnappers that have been terrorizing Benin City and environs. 2 hours later. Perform your song, I like am. Hey! Chinese. Continue, put swag now, you no go dance. At your service. Soldiers are the most, like, terrible people. Like, trust me, don't joke with them. You know, you know, fam. God damn, we like those. You know what? I'll see you guys briefly, yeah? Let me pick something downstairs. I love females, man. Females are incredible. Trust me. Females are incredible. I don't discriminate any females at all. Jack, sir, I need one of your staffs to help me get protection. Ashawo. Obi, sir. Jack, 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 Jack. No, sir, don't worry. Teach me how to make money. I should teach you how to make money. Yes, sir. One is better. Have you heard of Sport Tycoon, aka ST Analysis? No, sir. It's a sure Telegram channel that gives you sure odds. Oga, time dey go for knacking o. Time dey go for knacking. Are you sure you don't want this money? By this time, if you don go like 45 rounds by this time, 45 rounds, 45 rounds by this time. Big boy, we need you right now for an urgent meeting. Everybody one. Everybody one. Everybody one. He wants to go and take two. Why? He wants to go and take two. Why? Hello, sir. Hello, Jack. Sir. I have an urgent meeting. You know what? I have paid these ladies already. They are yours. Oh! God, do am for me. Man, team up. Okay, do am for me, oh. Yeah! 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 You got the point now. Jack is smart, though. Jack is smart. Jack is actually smart. That's a way up. See better market for front, oh. Oh boy, this one 10.5 million, oh. Pilot, follow, follow. Run, no. Ah, wetin dey happen? Run, no! Run, run, no! Match am, match am, match am, match am. Hey, you still dey follow me, oh. So wait, wait. Emeka, move, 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 move. Follow, follow, follow. Run, no! Follow me, oh. Slow down, slow down. Bush, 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 bush. Lion. But na hold on now. Na hold on. Na hold on. Bend them, bend them, bend them. Ah, omo, this guy don use our head, oh. Chineke. Get why? Country wey bad for this shit. But wonim sɛ mepɛ wo paa. Oh my goodness. Me deɛ, wompɛ me. Da biara woka sɛ wopɛ me, wopɛ me. Dɛn nti na wopɛ me? Dɛn pɔtee na woahu wɔ me ho nti a woka sɛ wopɛ me? Ah. Wowɔ sika. W'anum kasa yɛ nice. Membisa wo koraa na wobɔ mmɔdene ma menya. Ebi so me nnamfofoɔ so so me maame so. Nti ne hwan na ɛmpɛ? But saa nneɛma no deɛ, me deɛ, memfa nyɛ adwuma. Wopɛ obi a, wopɛ obi a, wopɛ, wompɛ ne Guys, I'm currently learning Italian. When I done my Italian, I want to learn two more other language, Spanish, French, and Twi. Gye tom na wakora hɔ so a wɔne nye ho gye tom. Woyɛ Yesu Kristo na meyɛ Yesu Kristo. So yɛde so yɛ dɛn? Makyɛ asɔre a mɛgye akra. Mi so wode so bɛ wo wode so bɛyɛ dɛn? Kyerɛ mi so mi so yɛ kala bɛn? Kyerɛ me. Kyerɛ mi so yɛ kala bɛn? Ebi ara yɛ dɛn? I do not understand the thing. I don't understand one thing. Enjoy. Make sure you like, subscribe. Like I said, man, I'm currently studying Italian. I'm gonna study it for like a year because I'm not so good with Italian, okay? Because I need Italian because of I want to finish my third year in school, so I need Italian because maybe I might even venture off and do like maybe a year plus in another school that I use to get a good job. You get me? I want to be doing YouTube. I also as well have a job that at least I'll be earning like 2,000, you know, euros, like 2,000 euros monthly on that job and still earning on YouTube as well, so that I'll be financially stable. You get me? So that's why I need to learn Italian language. So I've been studying Italian language. I'm now at least technically better at Italian language. When I'm done with Italian, I'm going to study Spanish, French, and I'm going to study Twi as well. So I want to dive into language, you get me? Because I believe that language is very powerful. If you know how to speak, I mean, not speak, speak multiple languages, like you can basically do a lot of things in different countries. You get me? So I love French, I love Spanish, and I also love Italian, English. I'm fluent in English because that's my mother language. I mean, that's my mother tongue. You get me? I can speak my homeland language, which is, I can speak Esan, which is my native language. I can speak Pidgin English. I can speak English, and I can speak a little bit of Italian, a little bit of French. I can't speak Spanish yet, but I'm going to learn Spanish, and I'm going to learn as well Twi, because I love Ghanaians. You guys know that Ghanaians are my favorite people, so I'm going to learn Twi because I want to learn Twi so that I can communicate with my Ghanaian people, so I can understand a lot of Ghanaian people, because I have a lot of Ghanaian friends, and most of them do speak Twi with their family or with their brothers or their other friends that I can't understand. I will need to speak English to them, which is not bad, because English is, you know, Ghanaian and Nigeria speak English, but at the end of the day, I can still learn, you know, Twi. I can still learn it. I know Twi is hard to learn, but if I can find a good teacher that will teach me Twi, maybe under a year or a year or like 2 years, I will understand Twi enough that I'll start speaking it fluently. You get me? Thanks for watching, man. I'll see you guys very soon, man. Peace out. And by the way, the sad news is that my grandmother just died today. I lost my grandmother. My house now is, there is a lot of noise in my house. My mother has been calling my family people since, so there's noise. If there's any noise in the background, I'm sorry. I lost my grandmother today. She actually died this morning. When they were trying to feed her, she wasn't able to eat, so she threw up the food and she gave up the ghost. So she died. She has actually tried. She lived a nice life. It's unfortunate that she's dead. You get me? So yeah, I'm currently in Italy. I'm not in Nigeria, and she's in Nigeria. So we can't basically go to the burial. So they have taken her to her hometown, which is Ebele, where she's from. So she's in Uromi, but they took her to Ebele, where she's from, to go and, you know, bury her. So that is the bad news I want to give to you lot, that my grandmother is late now. So I currently don't have a grandmother anymore. So guys, thanks for watching, man. I'll see you guys very soon, man. Peace out.